Kabar nyapu jagat. Wapan layang-layang maruan kami ngatariksa. Mapan tuh, anu. Wah, semakin kuat. Melah sepaku nah. Léak, léak, pedai. Wah, semua sini, wah, semua. Apan sira? Yang, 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 betul, betul. Siapa wani, wani maring sira Hyang Petang Dua? Siapa wani, wani? Apa ada manusa buta putri kali-kali? Awas, belakang, Pak Jero, Pak Jero. Sangai, Pak Jero. Merangkai, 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 merangkai. Hyang Betari Durga maruan kanyang kanang sétra bebajangan. Apaan sih Hyang Betari Durga? Jin gampang, ya. Waktu berwatak kanang. Iki aku punya betul. Merangkai, merangkai, merangkai. Apa sira Hyang Hyang itu? Mangké maruan aning kanang sisi itu. Betara Brahma seperti Brahma. Mapan sira Hyang Hyang Durga. Dinasiking kanang déwata. Yan, Yan. Yan, Yan.